Сывлӑхлӑ пул та килленсе пурӑн. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Волга санатори ӗҫченӗсем ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Хӑтлӑ та усӑллӑ канупа сиплев пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Сывлӑха ҫирӗплетекенсем кунтан тулли кӑмӑлпа тухса каяҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш, хӑтлӑ та таса пурӑнмалли пӳлӗмсем, сиплев кабинечӗсем. Чи пӗлтерӗшли вара – пысӑк технологиллӗ диагностика мелне усӑ курса сиплени. Ҫӗнӗ йышши УЗИ аппаратпа усӑ курни нумай чире тупса палӑртма май парать. Усал шыҫӑ амаланма пуҫланине малтанхи тапхӑрта тупса палӑртассипе те тимлеҫҫӗ Волга санаторире. Пирӗн санаторинче йӑлана кӗнӗ тӑрӑх сиплессипе хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курса сывлӑха ҫирӗплетес тесе тӑрӑшатпӑр. Санаторин тӗп тӗллевӗ – кашни ҫынпа уйрӑм ӗҫлесси, канма килекен врач канашлӑвне шута илсе хӑйне юрӑхлӑ кирлӗ программа суйласа илме пултарать. Йывӑрӑшне ожирение тетпӗр, пӗтӗм организма вӑйлатма, организма тӳрлетме, тасатма, иммунитета ҫирӗплетме эпир пулӑшатпӑр. Пирӗн санаторинче чӗрепе юн тымарӗ, эндокрин чирӗсене, ӳпкепе пӗвер чирӗсене сиплеме ҫӗр ытла ҫӑмӑллӑхпа мелсем сире сӗнетпӗр. Эндокринолог, кардиолог, пульмонолог, гастроэнтеролог, уролог, травматолог, акушер-гинеколог тата ытти те. Нумай врач чунне парса ӗҫлет кунта. Пулӑшу ыйтса килекене тӗрлӗ енлӗ сыватаҫҫӗ. Вӑйлӑ хумпа сиплесси ударно-волновая терапия тетпӗр эпир ӑна. Питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мелсенчен пӗри. Вӑл ҫурӑм шӑмми, чӗркуҫҫи, чавса тата ытти чирсем ыратнинчен сиплеме пулӑшать. Уйрӑмах ура тупанӗ ыратсан пяточная шпора тетпӗр эпир ӑна, питӗ усӑллӑ. Пирӗн санаторинче хамӑрӑн Волжские ключи шывӗ те пур. Эпир ҫав шывпа сире сиплеме тӑрӑшатпӑр. Унта питӗ нумай микроэлементсем тата минералсем нумай. Функци тата лаборатори диагностика мелӗсемпе усӑ курса чирсене тупса палӑртатпӑр, вӗсене вӑхӑтра сиплеме пуҫлатпӑр. Ҫак енӗпе пире пирӗн санаторинче йышӑнакан уйрӑм специалистсем пулӑшаҫҫӗ, кирлӗ сӗнӳсем сире вӑхӑтра параҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Виталий Иванов машинӑпа ҫула тухсан «Волга» санатори пирки хыпар илтнӗ. Германинчен кӳрсе килнӗ чаплӑ сиплев хатӗрне кунта вырнаҫтарсан Виталий Николаевич виҫӗ эрнелӗх путевка илет. Процедурӑсем питӗ лайӑх. Ирех пуҫланать малтан массаж, вара массажный кровать. Массажный кровать хыҫҫӑн каятӑп магнитотерапина, аэролазерный терапина каяп. Вара соляной шахта унта. Улучшени ҫак вунӑ кун хушшинче самай питӗ нумай улшӑнчӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ хама туятӑп. Питӗ ҫӑмӑл утса ҫӳреме, кӑмӑллӑ, питӗ чаплӑ санатори ҫакӑнта. Килсе сывалма калатӑп пурне те. Ҫавӑн пекех Волга санаторинче канмалли кунсен турӗ те пур. Шӑматкунпа вырсарникун ҫемьепе е пӗччен килсе кунта вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пулать. Сауна, галотерапи, техӗмлӗ курӑкран вӗретнӗ чей, чуна килентерекен массаж тата ытти те. Канмалли ик кунтах ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме май пур. Кӑмӑл тӑвакансене Шупашкар районӗнчи Вӑрманкасси ялӗнче Атӑл урамӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртра хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. 8 917 078 82 00 ыйтса пӗлмелли телефон. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин.